Assalamualaikum, welcome back to my daily vlog. Halo teman-teman semua, apa kabar? Semoga sehat-sehat selalu ya, dalam lindungan Allah SWT, dan sukses para subscriber dimanapun kalian berada. Oke teman-teman, hari ini kami mukbangnya makan Pizza Hut. Pizza Hut. Oke, Nahoi. Wah. Oh, 突然掉下来. Okay. Dan ini ada Nimai sih mau cintana. Sepang mah. The wings, right? Wah. Liang ke wings. Okay, 你吃，我不要，我要吃这个。你用这个油啊？这个不是油吗？ Spoon and fork 啊？ Spoon 啊？我用我。哇，what？ I take one, okay. 这不能用这个啊。他们那个，他们弄好那个。 Kita hari ini mukbang pakai pizza karena ini anaknya mau makan pizza teman-teman. Saya tadi udah cuci tangan belum ya? lupa gak cuci tangan. Cepian pusi yo tisu mah. Bismillahirrahmanirrahim. Boyong loso ah. Senja cepan, cepan tu seho. Ini pizza rasa ayam teman-teman. This is chicken pizza. Cheese. Ini apa yang aku mama papa nak? Apa yang nongol? Cici apa yang nongol? Cici. <音>自己拿，就是粘住了。粘住我也要自己拿。我帮你弄好不好？就很容易，不粘住。哦，你小心哦，粘住就那个纸。这是什么啊？ 电话。喂。喂。哎。已经他吃了。喂。拿到了。哦，还有一杯。对。
Tisu. Give me tisu. Thank you, baby. Would you eat quiet? Yes, okay. 再一块呢? Huh? 再一块。 你再一块。 这个是不是cheese的? 这个是不是cheese？这是奶油。你里面加了，就是cheese。好，吃饭。我这一块，下一块。可以。随便你吃。这不完，等明天再吃啊。明天你吃。 你的鸡蛋都没吃。有手套没有？没有戴手套。哎，你戴啊！哈哈，你看你要是我拿不戴手套，我用筷子。我已经洗手了。为什么 ？OK， teman-teman， terima kasih yang sudah mengikuti dan menemani kami makan siang dengan pizza karena kita nggak masak. Ika Ma, dan terima kasih untuk teman-teman saya yang sudah menemani, mensupport channel ini, dan sukses untuk kalian semua dimanapun kalian berada. Oke, terima kasih, dan untuk teman-teman saya yang baru ketemu channel Ugi Anak Rantau, tolong dibantu subscribe ya. Nyalakan notifikasinya karena akan ada video-video berikutnya. Semoga konten Ugi ini menghibur kalian semua. Dan terima kasih. Tunggu video saya berikutnya ya. Assalamualaikum, bye-bye. Jangan lupa. Jangan lupa. Kamu Mila, subscribe and like. Dan komen. Bye-bye, see you next time. Bye-bye, Tajia. Hello, Tajia. Hello, Tajia.